Prezidente Repúblika José Ramos Horta hatete, husi vizita ba nasaun barak hodi lobi investór sira, maibé governu mak presiza halo mediasaun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata hasoru malu ho Majestade Hassanal Bolkiah Ibni Omar Al Saifuddin iha Brunei Darussalam, Tersa ne'e. Xefe Estadu hateten demokrasia Timor-Leste mak dala barak atraza atu ema halo investimentu iha rai-laran. Iha rai hotu-hotu ne'ebé hakarak dada investidór mai para loke fábrika, loke otél, ou investe agrikultura, governu lokál, ita-nia governu, maka iha responsabilidade atu klarifika, negosia, halo mediasaun para investidór ne'e hetan rai. Se ita hakarak investidór atu halo otél. Kona-ba investór mai Timor-Leste, importante mak tenke garantia ba investimentu. No Prezidente rasik ko'alia ona ho Primeiru-Ministru ho Vise-Primeiru-Ministru, i sira konkorda katak hakarak dada investidór tenke iha garantia no protesaun ba investimentu. Husi Brunei Darussalam, Emerenciana Pinto, STL News.